זאגט די הייליגע משנה, נישט משנה, אונז האבן נעכטן געזען די משנה, אין די משנה שטייט די הלכות פון איינער וואס קויפט צוויי, איינער וואס קויפט ביימער בשדה חבירו, מען האט געזען אז דא א חילוק צו ער קויפט צוויי ביימער אדער דריי ביימער, ס'איז א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים אויב קנו קרקע ביי צוויי ביימער, meaning אזוי, כולי עלמא מודה איינער וואס קויפט דריי ביימער קנו קרקע, כולי עלמא מודה איינער וואס קויפט איין בוים איז לא קנו קרקע, וואס און צוויי ביימער איז א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים, וואס איז א נפקא מינה צו קנו קרקע אדער לא קנו קרקע, די גמרא געבן א list פון, די משנה געבן א list פון זאכן, למשל רוב פון זיי זענען פארשטייט זיך די די benefit פון די לוקח אויב ער האט יא קונה געווען קרקע, למשל אויב האט ער קרקע איז דער בוים שטארבט קען ער פלאנצן א אנדערע בוים ווייל די קרקע באלאנגט פאר אים, אויב האט ער יא קונה געווען קרקע יעמאלט איז דעמאלטס אפילו א יוצא מן השרשים אפילו עפעס וואס קומט ארויס אונטער די ערד, שלומי האט אונז corrected נעכטן אינמיטן די דף, געמאכט א גרויסע mistake, אבער אפילו וואס קומט ארויס מן השרשים איז אויכעט גייט פאר די בעל האילן, ווייל ער own ט אויך קרקע, מה שאין כן אויב ער האט נאר קונה געווען די אילן אן קיין קרקע, איז יעמאלט דאס קומט ארויס מן השרשים באלאנגט נישט פאר אים, אויב עס קומט ארויס מן הגזע טאקע באלאנגט אים, ווייל די גזע קען מען שוין זען, די גזע איז די בוים, די בוים באלאנגט פאר מיך, קרקע באלאנגט נישט פאר מיך, די בוים באלאנגט יא פאר מיך, ווען אימער אויב עס קומט ארויס פון די גזע באלאנגט עס באלאנגט עס טאקע פאר די בעל האילן, איז דאס למשל נאך א נפקא מינה, א נפקא מינה וועט זיין צו איך האב קונה געווען קרקע אדער נישט קונה געווען קרקע, צו איז אזוי, מן ה מן הגזע גייט אייביג זיין של בעל האילן, מן השרשים אויך אדער נישט? נאך איין זאך איז געווען צו ישפה אדער נישט ישפה. לאמיר זען. זאגט די גמרא הגדילו לו ישפה היכי דמי מן הגזע והיכי דמי מן השרשים. so וואס איז מן הגזע וואס איז מן השרשים? זאגט די גמרא דאס איז וואס איז פשוט אמר רבי יוחנן כל שרואה פני חמה זה מן הגזע שאין רואה פני חמה זה מן השרשים. די נפקא מינה איז ס'קומט ארויס פון די בוים קומט ארויס נאך א בוים לאמיר זאגן. די שאלה איז ווי איז דער בוים ארויסגעקומען פון? איז ער ארויסגעקומען פון די roots אדער איז ער ארויסגעקומען פון די stump? איז ער ארויסגעקומען פון די stump איז דעמאלטס דאס הייסט מן הגזע, און מן הגזע איז בין כך ובין כך גייט צו די בעל האילן, אבער דהיינו בין קנה קרקע בין לא קנה קרקע גייט עס גיין פאר די בעל האילן, אבער עס איז יוצא מן השרשים, שרשים איז אין די ערד, איז דעמאלטס נאר אויב קנה קרקע גייט עס גיין פאר די בעל האילן. זאגט די גמרא איך האב א פראבלעם, וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אז דאס קען create ן א case ווי עס גייט זיין א mess, פארוואס? ווייל לאמיר זאגן די די בוים גייט ארויסגעבן א צווייג, איז די צווייג איז אין א area ווי ס'איז נאנט גענוג צו די קרקע אז ס'איז א פראבלעם, meaning אז ס'איז אז אז ס'איז נאנט גענוג צו די, מ'רעדט נישט אז ס'איז אנגעקומען א בוים א צווייג מן הגזע וואס איז הויעך, אבער לאמיר זאגן גלייך לעבן די ערד איז ארויסגעקומען מן הגזע, מן הגזע יא, רואה פני החמה, איז ארויסגעקומען נאך א branch, איז די branch איז ארויסגעקומען נאנט גענוג צו די קרקע וואס אויב עס גייט געשען א sandstorm אדער א גרויסע שטורם גייט עס ווערן covered, so וואס גייט געשען איז אזוי, דא דא א בוים, יעצט פון די בוים לעבן די ערד איז ארויסגעקומען א צווייג און נאכדעם דאס איז געווארן ultimately נאך נאך א בוים זעט עס אויס, יעצט איז געקומען זאמד און האט עס באגראבן, פון די זייט איז געשען די זעלבע זאך, so יעצט איז דא דריי ביימער וואס יעדער איינער ווייסט אז ס'באלאנגט פאר די לוקח, אבער יעצט זעט עס אויס ווי ס'איז קומט ארויס פון די ערד, קיינער ווייסט נישט ווי, דו ווייסט עפעס יעדע בוים צו עס קומט ארויס עכט פון א אנדערע בוים אדער עס קומט ארויס פון די דאס, ניין, so יעצט basically וואס וואס איז געשען דא איז אזוי, ווען איך האב באקומען מיין חזקה אין דעם איז ארויסגעקומען א גזע אז ס'איז געווען exposed, יעצט האב איך דריי ביימער דא, ס'איז געקומען א שטורם ס'האט עס גע cover ט, ס'איז נאנט גענוג צו די קרקע אז אויב א שטורם קומט גייט ווערן גע cover ט גייט עס אויסזען ווי דריי ביימער, גייט ער זאגן hey דריי ביימער own איך, קרקע אליבא דכולי עלמא. ער גייט ברענגן עדים וואס גייען זאגן אז אונז יארן לאנג זעהן מיר אונז ווי ער עסט פירות פון די בוים און יענע בוים און ס'איז אמת ער עסט טאקע נאר יעצט איז עס איז עס covered און ממילא יעצט זעהט עס אויס ווי עס איז יוצא מן הקרקע אויב עס איז יוצא מן הקרקע own ט ער על פי הלכה real estate דא אין די קרקע און ממילא וואלטן חזל נישט געדארפט institute ן א תקנה וואס קען ברענגן א mess און די תקנה אז יעדע זאך וואס איז יוצא מן הגזע נישט קיין חילוק ווי נאנט צו די קרקע ס'איז גייט באלאנגען פאר די בעל האילן קען create ן א ריזיגע potential mess. כ'הער נישט. יעדע בוים קענסטו אויפדעקן. יעדע בוים קענסטו expose ן ultimately. איך קען נישט דאס. ביסט גערעכט. בעצם מ'קען עס טאקע אויפדעקן. נאר אין אין נאר ביסט גערעכט. ביסט גערעכט. ביסט גערעכט. so ס'דא געוויסע ראשונים וואס טענה'ן אז אפילו הכי ס'איז נישט fair צו institute ן א זאך וואס וואס קען potential ברענגען problems. קיצור דאס איז שוין די ברענג proof דו האסט נישט קיין שוועסטער. ברענג מיך נעם מיך נישט יעצט אין די תורה. ס'איז מיין פעלד, דו own סט נישט קיין שום קרקע דא, פארוואס זאלסטו, פארוואס זאל חזל מיך אריינלייגן יעצט אין א potential פראבלעם מיטן זאגן אז יעדע זאך וואס קומט ארויס פון יענעמ'ס בוים וואס איז exposed זאל באלאנגען פאר יענעם? ס'קען ברענגען א פראבלעם, חזל וואלטן נישט געדארפט טון אזא זאך. אמר רבי יוחנן קשה רבי נחמן זעמען א גזע של רבי נחמן זעמען א שרשת די גמרא בדרך שדבר מסקה אריה סרטון, ס'גייט קומען סרטון, אדער אפשר שירטון, א סיען, ס'איז נישטא קיין שין אין אראמיש. okay, איז ואמר לי, תלתא זבנת לי, ואית לי ארעא, יא? so פארוואס זאלסטו מיר זאגן, פאר אפשר גייט דא קומען א storm, און דער storm גייט צודעקן די צוויי roots וואס קומען ארויס, meaning ס'דארף נאר צודעקן גאנץ א קליינע part, ווייל די בוים איז exposed, right? meaning די part וואס connect די דאס צו די נעקסטע בוים, יא? ס'איז דא דא נאך א בוים, איז די part דארף ווערן גע cover ט, איז אויב אזוי, ס'איז נישט קיין מי יודע מה, so דאס גייט ווערן גע cover ט, mud למשל וועט ארויפקומען, אסאך זאכן קענען געשען, so צו, און וואס גייט געשען? און ער וועט זאגן אז איך own דא דריי ביימער, איז אמר ר' נחמן, איז אמר אלא אמר ר' נחמן יקוץ, וכן אמר רבי יוחנן יקוץ. פשט אזוי, דאס וואס חזל זאגן אז ס'באלאנגט פאר דיך, מיינט נישט אז דו קענסט עס דארט לאזן. אויב ס'איז נאנט גענוג צו די קרקע אז ס'קען טאקע create ן potential problems, חזל זאגן זאגן איז אז קענסט עס האלטן, ס'איז דיינס אבער דארפסט אפשניידן. אויב ס'איז נאנט גענוג צו די ערד. אויב ס'איז נאנט גענוג צו די ערד אז ס'קען create ן א potential problem אז ס'קען צוגעדעקט ווערן און נאכדעם גייט מען קענען טענה'ן ownership אז דא איז דא דריי ביימער. נאכאמאל, אויב ס'איז דריי פיס ארויף איז גייען חזל נישט זאגן אז דו דארפסט עס שניידן, ווייל ס'גייט נישט create ן קיין problems. אבער אויב ס'איז יוצא מן הגזע, נאנט גענוג צו די קרקע אז דאס קען potentially create ן א פראבלעם, גייען חזל צווינגען די לוקח און זאגן גיי מיך אויס, קענסט עס האלטן, אבער דארפסט אפשניידן. וואס איז פארקערט? ווען עס קומט ארויס פון די שרשים קען ער אויך זאגן אז ס'איז געווען אויפגעדעקט, ס'איז געווארן צוגעדעקט. טאמער ס'איז יוצא מן השרשים, נו. ס'איז געווען אויפגעדעקט, ס'איז געקומען פון די גזע, ס'האט זיך צוגעדעקט. ניין, דו קענסט זען ווי ס'קומט פון. איך ווייס וועלכע part איז געווען connected. יוצא מן השרשים איז אונטער די ערד. פון אונטער די ערד, פון די בוים, קומט ארויס נאך א בוים. באלאנגט עס פאר די בעל הקרקע. יא. ניין ס'איז נישט עכט ווייל, נאכאמאל, איך זעה ווי די גזע איז, ס'קומט ארויס פון די גזע אדער נישט? די גזע און די שרשים זענען צוויי אנדערע זאכן. ווייל איך קען צודעקן, און ווען איך וועל עס אויפדעקן וועל איך זען ס'קומט פון די גזע. מן השרשים, ווען וואס איך וועל עס אויפדעקן, איך זע נישט די זעלבע פראבלעם. לאמיר גיין ווייטער. אמר רב נחמן נקטינן דקל אינו גזע. א דקל, א palm tree האט נישט קיין גזע. obviously ס'מיינט נישט האט נישט קיין גזע, סבר רבי זביד למימר אין לו גזע לבעל דקל דכיון דמחוי דשרש קאי, אסוחי מיסח דעתיה. so אוודאי ס'מיינט נישט האט נישט קיין גזע, אוודאי ס'איז א גזע. ס'האט זייער א זייער א גרויסע גזע. זייער הויך. און וואס מיינט אין לו גזע? ס'מיינט אין לו דין גזע. וואס איז די דין גזע? דאס מיינט אז אונז האבן יעצט געזען אז די הלכה איז אז יוצא מן הגזע באלאנגט פאר די בעל האילן אין יעדע case, יא? ס'גייט אייביג באלאנגען פאר די בעל האילן. זאגט ר' נחמן אז א דקל האט נישט קיין גזע, meaning אפילו יוצא מן הגזע גייט נישט פאר די בעל האילן, ס'גייט פאר די בעל הקרקע, פארוואס? איז רב זביד מסביר ווייל אזוי, א מען האט געקענט אויסצאלן די גאנצע שול, ווייל די די דין גזע איז אזוי, פארוואס האט נישט קיין גזע? ווייל אונז האבן נעכטן געזען אין די דף אז א תמר, צדיק כתמר יפרח, א תמר האט נישט קיין, ער וואקסט נישט צוריק, יא? ווען איך קויף פון דיך יעדע בוים, דארף איך דיך איבערלאזן א טפח, צוויי טפחים, דריי טפחים, א געוויסע amount וויפיל איך דארף דיך איבערלאזן, אז די בוים זאל זיך קענען replenish ן, די בוים זאל קענען צוריק וואקסן צו זיך אליינס. א תמר דארף איך נישט, ווען איך קויף פון דיך די האלץ פון א תמר, קען איך משרש זיין, קען איך אפפליקן די גאנצע תמר, ווייל anyway אין גזע מחליף. די גזע קומט נישט צוריק צו זיך, איינמאל מען chop ט אים אפ, that's it, איז אויס. יעצט, היות כך, א בוים וואס האלט ביים שטארבן, די וועג פון עס געזונטער מאכן איז עס ביים שניידן. איך שנייד עס אפ, עס איז sound אביסל counter-intuitive, אבער למעשה ווען איך שנייד אפ, ווען איך שנייד אריין אין די גזע, דאס איז אים מעורר עס זאל אנהייבן וואקסן נאכאמאל, ממילא דאס גייט אים געבן א פרישקייט. א תמר טו איך דאס נישט, ווייל א תמר אין גזע מחליף. so, ווען איך זע מיין תמר dwindled און ער איז not doing well, גיי איך נישט אריינהאקן אין דעם גזע, און היות דעם איז איך האב נישט קיין שום ענין אין די גזע, כאילו די גמרא פארשטייט אז די סיבה פארוואס יוצא מן הגזע נארמאל גייט פאר די בעל האילן, איז ווייל די גזע האט א ריזיגע value פאר אים, ווייל אויב דער בוים גייט האבן א פראבלעם גייט ער פאטשקענען אין די גזע, און די גזע גייט אים ברענגען א נייע בוים, א תמר וואס די גזע גייט אים גארנישט ברענגען, איז איך האב גארנישט פון די גזע, איך זוך די פירות, און ביי א תמר גראדע די פירות אין די גזע קענען זיין פופציג פיס אפגערוקט, מיין גאנצע ענין אין די תמר איז וואס איז פופציג פיס אויבן. וואס איז דא אונטן? כ'האב גארנישט דערפון. און ממילא וואס וועט זיין אויב עס וועט ארויסקומען פון דא עפעס? זאגט די גמרא אז אויב אין דין גזע, איז נישטא קיין דין גזע ווייל ער דארף נישט די גזע, ער זוכט נישט די גזע, די גזע ברענגט אים גארנישט. Okay, דאס איז די גמרא'ס ערשטע step. סבר איז אידל, מימר אין לו גזע לבעל הדקל, פארוואס כיון למיכפר בדשאר השקעה, ווייל מען טוט נישט גארנישט אין דעם, די איינציגסטע זאך וואס מען גייט טון מיט די גזע איז sell ן אלס wood, און אויב ס'טויג נישט גייט מען עס אראפווארפן, למיכפר בדשאר השקעה, איז שיחה מסיח דעתיה, איז מסיח דעת פון די גזע, מתקיף לה רב פפא, למעשה איז נישט מדויק, ווייל ס'אריינקוקן אין די משנה והא קונה שני אילנות דלמיכפר למשאר השקעה, וקתני דיש לו גזע, אונזער משנה זאגט אזוי. וואס שטייט אין די משנה? הקונה שני אילנות איז יוצא מן הגזע, איז איז באלאנגט עס פאר די בעל האילן. זאג מיך, במה דברים אמורים, בשאר אילנות, אבל בדקל נישט אזוי. ווען די משנה זאגט סתם, איז מיינט עס יעדע בוים, יעדע בוים איז א כללי'דיגע תמר, איז אויב אזוי, דו זאגסט מיך עס האט נישט קיין גזע, איז נישט אמת, קוק, די משנה איז נישט מחלק. אלא אמר רב פפא, אין לו גזע אלא בעל דקל לפי שאין מוציא גזע. אלא אמר רב פפא אזוי, איך בין מסכים מיט דיך, בעצם האסט גוט געלערנט, האסט נאר נישט גוט מסביר געווען, ווי די מגיד שיעור זאגט פרעגסט גוט פרעג בעסער, נו זאגסט גוט, האסט געקענט, וואלסט נאך געדארפט זאגן אביסל בעסער. די יסוד וואס דו זאגסט איז אמת, איינער אז וואס ר' נחמן האט געמיינט צו זאגן איז איינער וואס קויפט א גזע, אז איינער וואס אויב ס'איז יוצא מן הדקל פון די, אויב ס'איז יוצא מן הגזע והדקל באלאנגט עס נישט פאר די בעל האילן. פארוואס? ווייל ער מסיח דעת געווען. פארוואס האט ער מסיח דעת געווען? פאר אנדערע סיבה. דו האסט געוואלט זאגן ווייל ס'קומט נישט ארויס גארנישט, ווייל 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 היות אויב ער גייט האבן א שווערע טאג גייט מען די סיבה פארוואס איז ווייל מציאות'דיג א דקל געבט גארנישט ארויס. אבער א דקל געבט גארנישט ארויס איז נישט קיין קשיא וואס די משנה רעדט נישט אויס, ווייל די משנה רעדט יעדע בוים וואס געבט עפעס ארויס פון א גזע גייט גיין, יעצט וואס וועט זיין א בוים וואס א outlier וואס וועט יא ארויסגעבן, א דקל וואס וועט יא ארויסגעבן, וועט נישט באלאנגען פאר אים, ווייל סוף כל סוף איז היסח דעתו מיניה, ווייל ווייל נישט היסח דעתו מיניה, ווייל איך האב. א דקל טוט עס נישט, און אויב א דקל טוט עס נישט איז איז איך האב קיינמאל נישט אינזין געהאט דאס קונה צו זיין, היות ער own ט נישט קיין קרקע, ער own ט נאר א בוים, וואס own ט ער? ער own ט וויפיל ער דארף פאר זיינע פירות, איז דאס א א אנדערע בוים וואס א א cherry tree וואס קען ארויסגעבן פון די גזע נאך זאכן, איז אין אזא case איז טאקע יוצא מן הגזע גייט באלאנגען פאר מיך, אבער א תמר וואס ninety nine תמרים גייען נישט ארויסגעבן נאך א בוים, איז אזוי האב איך קיינמאל נישט אינזין געהאט דאס קונה צו זיין גייט נישט באלאנגען פאר מיך. Exactly, יא, אין הכי נמי, ס'איז connected, ס'איז ס'איז די גזע האט נישט בעצם גייט נישט חוץ פון ארויף גייט ער נישט, און ממילא אין גזע מחליף, און וועגן דעם איז איז געט ער נישט ארויס קיין אנדערע ביימער, ס'איז אלץ interconnected, איז אבער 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 אויב אזוי קיין קשיא האסטו נישט פון די משנה, ווייל די משנה זאגט אז די ביימער וואס געבן ארויס זאכן פון די גזע גייט באלאנגען פאר די בעל האילן, א תמר איז דאך נישט נוגע די גאנצע זאך, פרעגט די גמרא אבער לויט רב זביד רב זביד קשיא מתניתין. לויט רב זביד איז טאקע שווער, רב זביד האט געלערנט אונזער משנה אז ניין, רב זביד דינגט זיך נישט מיט די פאקט, די שאלה איז נאר וואס איז די הסבר אין ר' נחמנ'ס הלכה. ס'קען זיין אמאל. אז וואס? נאכאמאל, ס'איז זיכער נישט די שטייגער, ס'איז זיכער נישט די שטייגער, זעט זיך אויס, ער זאגט אז ס'געשעט גענוג אז דאס זאל יא זיין, ס'געשעט גענוג אז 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 ס'איז אז מ'דארף זיך אז אז ער האט זיך נישט מסיח דעת. Step by step. איין מינוט, step by step. First of all, first of all, first of all, ס'איז דא א גמרא, ס'איז דא א גמרא וועגן דעם בבא מציעא. ס'איז דא א גמרא וועגן דעם בבא מציעא, איך מיין דארט ל' ד', אויב איך האב נישט קיין טעות. איז דא א חשוב'ע תוס' דארט אויפן פלאץ אויך. אויב איינער טרעפט עפעס אין א הויז וואס ער האט געקויפט, איז ער נישט קונה מיט קני חצר, ווייל ווייל אויב ער גייט קיינמאל נישט, אויב ער וואלט, אויב ס'וואלט געקענט זיין ער וואלט קיינמאל נישט געוואוסט ווען ער איז נישט קונה קני חצר. עפעס וואס פאר די אמוראים יא. בקיצור, ס'האט גארנישט, זייער זייער ווייניג מיט אונזער סוגיא אבער. No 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 no. די שאלה איז ווען איך טוה מיט דיך א deal operate ן אונז אויף וואס איז common standard practice. עפעס וואס איז נישט standard practice קומט נישט אריין אין אונזער deal. דארט איז א אנדערע נושא, דארט איז ווען איך own עפעס, ווען איך own עס טאקע, ווי ווייט extend מיין ownership? ס'איז א אנדערע שאלה. extend מיין ownership צו עפעס וואס איך ווייס נישט exist אדער נישט? דא רעדט מען וועגן א contract צווישן צוויי מענטשן, ווען איך האב געקויפט פון דיך, וואס האב איך געקויפט פון דיך? okay, דעמאלטס איז ultimately איז עס related. נישט אוודאי. okay, אבער ultimately, meaning אין זייער מערא איז. okay. It's somewhat, it's, I'll concede, it's somewhat related. אלא רב זביד קשיא מתניתין, רב זביד וואס האט געזאגט, נאכאמאל, רב פפא'ס קשיא, אז אין די משנה האט נישט מחלק געווען, די גמרא מתניתין די זאגט די זאמען נאכן משנה. אונזער משנה גייט רעדן פון א אנדערע case, אונזער משנה לויט רב זביד גייט רעדן אז איינער געקויפט א בוים פאר 5 יאר, דעמאלטס, פשט אזוי, נישט ער האט געקויפט א בוים לעולם ועד, ער האט געקויפט א בוים נאר פאר 5 יאר, און דעמאלטס אפילו ער האט נאר געקויפט א בוים פאר 5 יאר, אויב איך האב געקויפט פון דיך א בוים אויף אייביג, איז דעמאלטס האסטו נישט איין, האסט נישט קיין קרקע, האסט נישט קיין שום קרקע, האסט נישט קיין רעכט אויב ס'וועט שטארבן האסטו נישט גארנישט. אבער אויב איך האב געקויפט פאר דיך פאר 5 יאר, איז דעמאלטס אין די 5 יאר ביסטו מיך משועבד צוצושטעלן א נייע בוים, קען איך יא מאכן א נייע בוים. okay, און דעמאלטס וואס? יא. איז דעמאלטס אפילו א תמר האב איך אויך א רעכט איינצופלאנצן א נייע בוים. אין הכי נמי. פיין. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, קנה שלושה קנה קרקע, וכמה, וויפיל קרקע own איך? איך האב געקויפט פון דיך דריי ביימער אין דיין פעלד, וויפיל קרקע own איך יעצט? so די משנה זאגט דריי האסטו קונה געווען קרקע, וויפיל קרקע? אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן הרי זה קונה תחתיהן וביניהן וחוצה להם כמלוא עורה וסלו. דאס מיינט אזוי, איך בין קונה תחתיהן אונטער די בוים, וביניהן, אין די area צווישן די ביימער וואס איך האב געקויפט, וחוצה לו, און אינדערויסן פון די בוים כמלוא עורה וסלו. דאס מיינט, ווי דער מענטש, די עורה, דער מענטש וואס גייט נעמען, עורה איז, איך מיין פייגן, עורה, יעדע, יעדע בוים האט א אנדערע לשון ווי אזוי ס'הייסט ווען איינער שניידט עס אראפ. למשל, איז דא בצירה, איז דא, איז דא א עורה, א בוצר, מסיקה בזיתים, א בוצר איז ביי ענבים, עורה איז ביי תאנים, תאנים, ניין ניין ניין, תאנים איז בוידל, בוידל איז ביי איז וואס? בוידל, איז דא בוידל, עורה, בוצר, פיין. איז עורה איז so דער מענטש וואס גייט אראפ נעמען, דער cherry picker כאילו, ער ער האט א סל, איז אינדערויסן פון די בוים האט ער האט ער דארפסט אים געבן פלאץ. so again, ווען איך האב קונה געווען קרקע האב איך קונה געווען אונטער די בוים, צווישן די ביימער, און ארום די בוים א קליינע area וואס דארט קען איך שטיין און אראפנעמען. מתקיף לה רבי אלעזר, איך פארשטיי נישט, השתא דרך אין לו, עורה וסלו יש לו. השתא דרך אין לו, עורה וסלו יש לו, דרך אין לו. דארעתא אחריתא היא, עורה וסלו יש לו. ער איז מסביר אזוי, די הלכה איז אז א מוכר בעין ראוי מוכר. יא, מחלוקת רבי עקיבא און די חכמים, לאמיר זאגן אונז פסק'נען ווי די חכמים פאר מינוט. איז פארוואס? ווייל די חכמים, נארמאל, פסק'נען ווי די חכמים. איז די חכמים האלטן מוכר בעין ראוי מוכר. דאס מיינט ווען איך פארקויף פאר דיך א בור אין מיין פעלד, דארפסטו אויך אפקויפן פון מיך א דרך. איך האב דיך נישט מיטפארקויפט א דרך, ס'איז מוכר בעין ראוי מוכר. okay? מאכסט מאכסט א funny face. Okay. So, אויב אויב איך אויב איך פארקויף דיך א בור, האסטו נישט קיין דרך. איז אויב אזוי, איז ווען דו האסט א בוים, ווען דו האסט א בוים איז מהיכי תיתי איך זאל דיך פארקויפן אז דו זאלסט אויך האבן כמלוא עורה וסלו. פארוואס זאלסטו קענען שטיין אין מיין חלק פון די פעלד זאלסטו קענען שטיין? מהיכי תיתי. פארשטענדליך? דאס פרעגט ער, מתקיף לה רבי אלעזר השתא דרך אין לו, ווי די וואס זאגט די ב"ח, אה אה, ער לייגט, זייער גוט, זעסט, עס איז אביסל, די גמרא זאגט צוויי מאל so די ב"ח לייגט אלץ אריין אינעווייניג. so השתא דרך אין לו, דארעתא אחריתי, כמלוא עורה וסלו יש לו. פארוואס זאל פארוואס זאל זיין אזא זאך? וואס ער פרעגט איז א געוואלדיגע קשיא. וואס איז ביי דרך? דו האסט א בור, דו האסט א בור מיינט אז דו האסט א storage 70 פיס אריין אין מיין פעלד, די הלכה איז אז דו קענסט עס store ן דארט געזונטערהייט אבער דו האסט נישט קיין וועג אנצוקומען דארט, so יעצט דו קענסט נישט נוצן די storage, impossible, האסט גארנישט דערפון אן די דרך. איין מינוט, און אויב אין אזא case זאגסטו מוכר בעין ראיה מוכר הענג דיך, איז קל וחומר כמלא עורה וסלע, איז מלא עורה וסלע נישט עק וועלט, technically אויב דו ווילסט קענסטו שטיין אונטער די בוים אריין אין די צווייג און זיך עצה געבן שיקן דיין זון זאל ארויפגיין עס נעמען פאר דיך, right? ניין, תחתיהן וביניהן. תחתיהן וביניהן קען איך הערן. ווייל ווען איך זאג דו own סט קרקע own סטו תחתיהן. אבער כמלא עורה וסלע מיינט אז אין די ראזן פון די בוים, נישט נאר דו own סט ביניהם און תחתיהן, נאר דו own סט אויך אין די ראזן אז עס קען נישט שטיין ווי א ברייטע פריץ, אפילו א דרך האסטו נישט. כ'מיין משוגע דארף מען זיין. דאס איז א funny זאך. זאגט די גמרא אמר רבי זירא, מדברי רבינו נלמד, שלושה הוא דאין לו, דרך, הא שניים יש לו, דאמר ליה בארעא דידך קיימא. ערשטנס ער זאגט מאכט א אינטערעסאנטע observation. ער זאגט אזוי ווי אין די משנה האט מען געזען אז דא א געוויסע benefit אמאל פון איינער וואס האט נישט קרקע איבער איינער וואס האט יא קרקע. פארוואס? למשל אין די משנה האט מען געזען אז ווען ער קען אים אפשניידן ער קען trim ען די ביימער. פארוואס? ווייל ווען איינער own ט נישט קיין קרקע מיינט עס אז דער בעל הקרקע'ס קרקע איז משועבד צו די בוים. right? ווען דו own סט קרקע, own סטו דיין אייגענע, דיין קרקע, דיין בוים איז יונק פון דיין קרקע, און אונז האבן נישט קיין שייכות, דו own סט די ביימער מיט די קרקע וואס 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 nurture ט עס, און beyond that נישט, און ממילא אויב דיין בוים שטערט מיין קרקע, איך אפשניידן דיין בוים. מה שאין כן איינער וואס own ט נאר א בוים און own ט נישט קיין קרקע, איז ער, קען דער בעל הקרקע נישט trim ען זיין בוים ווייל יענעמ'ס קרקע משועבד צו די בוים. איז אבער אזוי דא אויך. דרך למשל אויב דו האסט געקויפט דריי ביימער איז דעמאלטס own סטו די קרקע איז דארפסטו קויפן א דרך, מוכר בעין ראיה מוכר, די דרך אנצוקומען דארט איז נישט משועבד צו דיך. מה שאין כן אויב אין לו קרקע, אויב אין לו קרקע האסטו יא דרך, ווייל דיין קרקע משועבד פאר מיין בוים. ס'איז א beautiful זאך. יא, סתם, דאס איז איין שיינע observation. אמר ליה רב נחמן בר יצחק לרבא, okay, וואס איז געשען דא? רבי אלעזר האט געפרעגט א קשיא. די משנה זאגט אז די אז די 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 נישט די משנה, די גמרא האט געזאגט אז די קרקע וואס מען האט איז ביניהם, תחתיהם, וכמלא עורה וסלע. פרעגט רבי אלעזר איך פארשטיי נישט די כמלא עורה וסלע. לכאורה מוכר בעין ראיה מוכר, מען זאל נישט אויב מען האלט ווי די חכמים איז אויס. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, ער פסק'נט ווי די חכמים? ער האט גע'תלמוד פון שמואל, שמואל פסק'נט ווי רבי עקיבא, איז מוכר בעין יפה מוכר. אויב מוכר בעין יפה מוכר האט ער א דרך, האט ער כמלא עורה וסלע האט ער אלעס, איז א funny זאך. זאגט אמר ליה רב נחמן בר יצחק לרבא, לימא רבי אלעזר לית ליה דשמואל רביה, דאמר שמואל דאמר שמואל הלכה רבי עקיבא דאמר מוכר בעין יפה מוכר. וואס וואס מוטשעסטו? פארוואס האט ער א דרך ווען ווען ער own ט נישט די קרקע? ווייל די קרקע ווערט משועבד צו אים? פארוואס די גאנצע, איין מינוט, לאמיר לאמיר ערשט, לאמיר ערשט עומד זיין אויף די גאנצע זאך. אויף די חילוק צווישן איינער וואס האט נישט קרקע און איינער וואס האט יא קרקע. איינער וואס האט קרקע, דאס מיינט אז דיין בוים, דו own סט דא דריי ביימער. so די דריי ביימער איז יונק פון דיין קרקע, meaning אויף אזויפיל ווי די קרקע איז יונק, איז אונז קען מען זיך נישט. right, דו own סט, דו own סט, איך own וואס איך own. און איך האב נישט קיין שום סיבה דיך צו פארקויפן מער ווי איך בין געצווינגען צו. so איך האב דיך פארקויפט קרקע, אבער אזוי ווי איך בין פארקויפט דיך א הויז האב איך נישט דיך נישט פארקויפט א בור ווי דאס, האב איך דיך נישט פארקויפט א דרך, דא אויך האב איך דיך נישט פארקויפט קיין דרך. okay. יעצט ווען דו own סט נישט קיין קרקע, קומט אויס אזוי, דו own סט א בוים וואס קען נאר לעבן פון מיין קרקע. so ס'מיינט ווען דו האסט געקויפט די בוים, ווען איך האב דיך פארקויפט די בוים, האב איך דיך אויך פארקויפט אז איך האב דיך אויך משעבד, איך האב זיך משעבד געווען אז מיין קרקע גייט דיך גייט דיך געבן כל מה איז משועבד פאר דיינע צרכים. okay, so ס'איז משועבד פאר דיינע צרכים. איז איז ס'משועבד פאר די בוים, איז ער משועבד אז דו זאלסט קענען צוקומען צו די בוים. ווייל דו own סט גארנישט, ווייל דו own סט גארנישט, ווייל דאס איז די חילוק, די חילוק איז, ווען איך האב דיך פארקויפט עפעס האב איך זיך משעבד געווען zero, okay? דו own סט ווען דו own סט, איך own, אונז זעמיר שכנים. אויב אויב דו own סט קרקע זעמיר נישט שכנים, right? דו own סט real estate, איך own real estate, אונז זעמיר נישט אנדערש ווי שכנים. אויב דו own סט נישט און דו own סט נאר א בוים, איז דעמאלטס איז איז מען נישט שכנים. דעמאלטס האב איך זיך משעבד געווען ווייל אויב נישט וואלט איך נישט געקענט פארקויפן אזא זאך. איך קען נישט צוקומען. ווייל אונז זעמיר נישט קיין שכנים. ווייל איך. Right. קענסט די מעשה מיט די קענסט. יא, ביומען זאג איך, דו קענסט די מעשה מיט די מיט די רב מיט די מיט די בעל עגלה? זיי האבן זיך געטוישט אויפן וועג, יא דו קענסט די מעשה? יענע מעשה אז ס'איז געווען א רב וואס די בעל עגלה האט זיך די בעל עגלה זאגט אים ס'איז נישט fair, איך ארבעט אזוי שווער, איך שלעפ דיך, און מען קומט נישט שטאט, קיינער קוקט מיך נישט אן, דו באקומסט אלע כבוד, ס'איז נישט fair, לאמיר זיך טוישן. פיין, דער רב איז מסכים, מ'גייט זיך טוישן, ער טוט זיך אן די פעלץ, ער טוט זיך אן די דאס, און דער רב זיצט דארט און דער דאס, קומט אן צום שטאט, און די עולם שטופט זיך, און פיין, און איינער קומט און פרעגט אים א שאלה, א שווערע שאלה א תוספות, זאגט ער אים, shit, וואס מאכסטו זיך אזעלכע ליצנות, פרעג מיין בעל עגלה, ער קען אזא שאלה קען ער אויך ענטפערן. קיצור, זאגט די גמרא ווייטער, איז פיין, זאגט די גמרא, אמר ליה רב נחמן בר יצחק לרבא, לימא רבי אלעזר, לית ליה דשמואל לרביה, דאמר שמואל הלכה כרבי עקיבא, דאמר מוכר בעין רב, מוכר בעין יפה מוכר, אמר ליה, לא מתוקמא מתניתין כרבי עקיבא. וואס? יא. איז ער נאך א בעל עגלה אין זאמען? איז אמר ליה דער וואס נעמט רבי עקיבא, זאגט די גמרא ממאי מדתני דילי ישפה, ווי זאגט דארט רבי עקיבא, אמאי ישפה מוכר בעין יפה מוכר? זאגט ער, הער מיך אויס, פארגעס פון גאנץ רבי עקיבא דא, דא קומט נישט אריין וואס רבי אלעזר פערזענדליך האלט, סך הכל רבי אלעזר זאגט אזוי, די משנה גייט ווי די חכמים, צו רבי אלעזר פערזענדליך האלט ווי רבי עקיבא אדער נישט, קען זיין יא קען זיין נישט, נישט קיין נפקא מינה. רבי אלעזר, ס'מוז נישט זיין פון דעם אז רבי אלעזר האלט אז די, רבי אלעזר זאגט אז די משנה זאגט מוכר בעין רעה מוכר, און וועגן דעם זאגט ער וואס ער זאגט, איז סך הכל ווייל אלע משנה'ס לא מתוקן כרבי עקיבא, און ער ברענגט א ראיה. ווייל וואס איז וואס איז די הלכה? די הלכה איז אז אויב איינער האט קונה געווען דריי אילנות, איז דעמאלטס איז די מוכר האט א רעכט אפצושניידן די בוים אויב ס'שטערט אים. לויט רבי עקיבא וואס רבי עקיבא האלט מוכר בעין יפה הוא מוכר, איז פארוואס האט די מוכר א רעכט אפצוטשאפן יענעמס ביימער, איך האב דאך פארקויפט די בוים, האב איך דאך פארקויפט אלע זאכן וואס גייען העלפן דיין בוים וואקסן, און to the extent אז אפילו אויב ס'קומט אויף מיין חשבון, אזוי ווי א דרך, ווען איך פארקויף גייט עס אויף די דרך, יא ווייל איך לאז דיך איך לאז דיך יעצט דא טרעטן, איז אזוי ווי א דרך איז זאגט רבי עקיבא האסטו א רעכט אריין, איז אויב אזוי אפילו אויב ס'גייט אים שטערן דא די די שאטן פון די בוים האט ער נישט קיין רעכט משפה צו זיין, און היות אונזער משנה זאגט אז אויב די בוים וואקסט to the extent אז די שאטן גייט שטערן מיין קערעלעך דא צו וואקסן, און ממילא אין א case ווי קנה קרקע האט די מוכר א רעכט אפצוטשאפן די זאכן, איך קען נישט גיין ווי רבי עקיבא, און אויב גייט נישט ווי רבי עקיבא זעה איך אז אונזער משנה האלט ווי די חכמים אז מוכר בעין רעה מוכר, און אויב די משנה גייט ווי מוכר בעין רעה מוכר, יעמאלט איז איז האט ער א גוטע point וועגן מלא עורב וסלו. יא, מען פארענטפערט רבי אלעזר. meaning אפילו רבי אלעזר פערזענליך גייט האלטן ווי רבי עקיבא אזוי ווי אזוי ווי רבי שמואל. אבער פון די משנה האסטו נישט קיין ראיה. meaning אונזער משנה גייט זיין ווי די חכמים און וועגן דעם איז נישט קיין קשיא. אמר ליה, איך דינג זיך מיט דיך. ווייל דו זאגסט אז אונזער משנה גייט נאר ווי די חכמים וואס מוכר בעין רעה מוכר. ס'איז נישט אמת. אימר דאמר רבי עקיבא גבי בור ודיז לא מקשה שערה גבי אילן מי שמעת ליה. ער זאגט נישט קיין שייכות, ווייל עס איז דא א חילוק צווישן צווישן א בור ודיז און און א און און א אילן, ווייל א בור ווייל א בור ודיז איז דו destroy סט נישט מיין קרקע דארט, דא אויב איך זאג מוכר בעין יפה הוא מוכר דעמאלטס וואס ס'גייט מיינען איז, אין אנדערע ווערטער, רבי עקיבא זאגט קיינמאל נישט מוכר בעין יפה מוכר, to the extent אז אויב דיין בוים גייט הרג'נען מיט זיין shade גייט הרג'נען מיין גאנצע פעלד, איז מוכר בעין יפה, איך האב דיך פארקויפט דאס אויך. ס'איז נישט אמת. מוכר בעין יפה מוכר מיינט אז איך גיב דיך מיט געוויסע אנדערע זאכן וואס איז נישט וואס האבן נישט קיין tremendous toll אויף מיין פעלד. אבער דא, מין דו קענסט גיין אביסל, עס איז נישט כאילו אז ס'גייט דא חרוב מאכן מיין גאנצע פעלד. אבער דא, דו גייסט האבן א בוים וואס גייט אויפנעמען אזויפיל שאדן, אפילו רבי עקיבא איז דאס. זאג מיר איז אגדת רבי עקיבא, ניין האמיר שוין נאכדעם, זאג מיר אימר דאמר רבי עקיבא גבי בור ודיז מקשה שערה גבי אילן מי שמעת ליה? מי לא מודה רבי עקיבא באילן נוטה לשדה חברו שקוצץ מלא מדי מעל גבי מחרישה איך האב א ראיה נאך אויך, די הלכה איז אז א אילן וואס נוטה לתוך שדה חברו איז קוצץ מלא מדי מעל גבי מחרישה, אויב דיין בוים קומט אריין דא אין מיין פעלד, און meaning ס'קומט אריין גרויסע roots און ס'מאכט ס'מאכט גרויסע problems, קען איך שניידן אין מיין property וויפיל איך דארף האבן. so אויב אויב ס'קומט דא אריין. העכער ארויף, יא, מיר עס קומט אריין פינף פיס אריין אין מיין פעלד, פינף פיס ביז איז ביז אכט פיס קען איך שניידן, מיינע אקסן זאל קענען דורכגיין, מיין מחרייט זאל קענען דורכגיין, אונטן קען איך שניידן, איך קען שניידן וויפיל איך דארף פאר מיין convenience, פארוואס? ווייל ווייל מהיכי תיתי דו זאלסט קענען מיך אריינשטעקן אין מיין פעלד. איז זעלבע זאך מוכר ביה רעה מוכר ביה יפה קומט נישט אריין אונז זעמיר שכנים. און אויב אונז זעמיר שכנים און דו גייסט מיך דא אריין געבן דו גייסט מיך הרג'נען מיט די שאטנס קען איך שניידן וויפיל שטערט מיך. איז אויב אזוי האט נישט מוכר ביה רעה מוכר ביה יפה און זייער גוט. תניא כוותיה דרבי חייא בר אבא הרי זה קורה תחתונים ביניהם וחצי לו כמלא עורב וסלו. אז די דין אז איינער וואס קויפט די רבי'ן מאכט א בפירוש'ע ברייתא וואס זאגט אז די שיעור איז כמלא עורב וסלו, און און וואס איז מיט רבי אלעזר'ס קשיא? רבי אלעזר האט געפרעגט אז דרך אין לו איז וואס איז טאקע איז האבן אונז פארענטפערט רבי אלעזר? ניין רבי אלעזר איז לכאורה א שטיקל פראבלעם. רבי אלעזר איז א פראבלעם. רבי אלעזר איז לכאורה פסק'נט די חכמים און דאס איז נישט קיין געשמאקע זאך. okay? פיין, עד כאן. זיך דא אפשטעלן.